Alum kơ ƀĭng dôk hmư̆ ksiêm hriăm Klei Aê Diê Blŭ grăp hruê hŏng asăp blŭ klei Êđê, dưi mđung hlăm website Sang Aê Diê Klei Mrâo Mrang Jăk ala čar Việt Nam, kwar Dhŭng. Ơ ƀĭng dôk hmư̆, hruê anei drei srăng ksiêm mĭn mbĭt kơ klei hriăm mâo kŏ Ai tiê mgang mnuih thâo mĭn, kna ti trăn Klei Aê Diê Blŭ Klei Bi Hriêng kdrêč 22 êlan 12 truh êlan 14. Ală Yêhôwa mgang klei thâo mĭn, ƀiădah ñu bi luč klei phung lhiăr blŭ. Mnuih alah lač, Mâo sa drei êmông gu ti tač; tơdah kâo kbiă, ñu srăng bi mdjiê kâo ti êlan. Ƀăng êgei mniê knhông jing ƀăng êlam snăk; pô Yêhôwa ngêñ srăng lĕ hlăm ƀăng êlam anăn. Êlan dlăng kơ klei hriăm hlăm hdruôm hră Klei Bi Hriêng kdrêč 22 êlan 12. Ală Yêhôwa mgang klei thâo mĭn, ƀiădah ñu bi luč klei phung lhiăr blŭ. Klei êmuh ksiêm mĭn. Trăn Klei Aê Diê Blŭ hruê anei lač kơ dua phung. Hlei jing phung anăn? Si boh knhal tuč kơ dua phung anei? Si knuih drei tơdah ƀuh phung ƀai mâo klei čăt đĭ, bi phung jăk tuôm hŏng klei knap mñai? Ơ ƀĭng dôk hmư̆, Yêhôwa mgang răng kriê nanao mnuih thâo mĭn, leh anăn bi luč klei phung lhiăr blŭ. Pruê̆ blŭ ală Yêhôwa lač kơ klei Aê Diê uêñ mĭn, ƀuh jih bruă anak mnuih ngă čiăng mgang phung kpă ênô leh anăn bi kmhal phung jhat ƀai. Klei thâo mĭn čiăng lač kơ mnuih thâo mĭn, thâo săng hdĭp kpă ênô leh anăn huĭ mpŭ kơ Aê Diê. Kyuadah klei huĭ mpŭ kơ Yêhôwa jing klei kčưm kơ klei thâo săng. Klei Bi Hriêng kdrêč 1 êlan 7. Amâodah lač snei, tơdah sa čô mnuih mă tŭ leh anăn djă pioh Klei Aê Diê Blŭ, pô anăn srăng thâo kral klei thâo mĭn leh anăn djă pioh klei huĭ mpŭ kơ Aê Diê. Kyuanăn pô anăn truh kơ klei thâo kral Aê Diê. Klei Bi Hriêng kdrêč 2 êlan 5. Aê Diê mgang klei thâo mĭn leh anăn mgang klei sĭt nik Ñu dôk nanao hlŏng lar. Ƀiădah Aê Diê srăng bi luč klei phung lhiăr blŭ. Trăn Klei Aê Diê Blŭ anei lač kơ dua phung lhiăr anăn jing mnuih alah leh anăn mniê knhông, êlan 13 truh êlan 14. Pô čih Klei Bi Hriêng yua klei blŭ mčhur tơdah lač kơ mnuih alah amâo čiăng kbiă kơ tač mă bruă ôh, kyuanăn ñu duah mčeh klei amâo mâo sĭt ôh jing mâo êmông gu ti êlan. Boh nik gơ̆ amâo mâo êmông gu ôh ti êlan dơ̆ng ƀuôn kjăp phung Israel, phung alah leh anăn gŏ sang diñu amâo srăng tuôm hŏng klei jŭ jhat kyua êmông gu hiêk ƀơ̆ng ôh, ƀiădah diñu srăng tuôm hŏng klei ƀun ƀin knap mñai kyua klei alah diñu. Ti djiêô anăn, ƀăng êgei mniê knhông bi hmô hŏng ƀăng êlam snăk, sa klei mplư hlei pô hmư̆ srăng lĕ leh anăn djiê. Mniê knhông jing sa čô mô̆ amâo dôk sĭt suôr ôh leh anăn ngă soh leh hŏng Aê Diê. Klei Bi Hriêng kdrêč 5 êlan 20. Êgao hĭn kơ anăn, ñu yua ƀăng êgei ñu bi msoh kơ pô mkăn, snăn yơh si ngă mniê knhông dưi tlaih mơ̆ng klei Aê Diê bi kmhal. Lu phung anak čô Aê Diê êdu ai kyuadah ƀuh phung kpă ênô tuôm lu klei knap mñai, bi phung ƀai mâo klei čăt đĭ. Mtao Đawit mtă: Đăm rŭng răng ôh kyua phung ngă ƀai, kăn tluh kơ phung ngă klei soh rei. Klei Mmuñ Hđăp 37:1. Leh anăn ñu klah čŭn ti knhal tuč kdrêč snei: Klei bi mtlaih phung kpă kbiă hriê mơ̆ng Yêhôwa, ñu jing anôk đuĕ dăp kơ digơ̆ êjai mâo klei knap mñai. Klei Mmuñ Hđăp 37:39. Aê Diê pô bŏ hŏng klei khăp brei mmông myun kơ mnuih soh kmhal kơ klei soh. Ƀiădah đăm bi luč mmông myun leh anăn tŭ klei bi kmhal ôh. Măng ai ya klei truh dưn, brei grăp čô drei dôk kjăp, djă pioh nanao klei huĭ mpŭ kơ Aê Diê. Đăo sĭt kơ ală Aê Diê amâo tuôm kƀreh mơ̆ng drei ôh, ñu êbat mbĭt hŏng drei nanao, kăp răng kriê leh anăn đru drei găn jih klei dleh dlan, čiăng kơ drei dưi hdĭp kơ ñu nanao. Ală Yêhôwa mgang klei thâo mĭn, ƀiădah ñu bi luč klei phung lhiăr blŭ. Ơ ƀĭng dôk hmư̆ khăp hơiêng, si ngă drei đăo kluôm ênŭm kơ Khua Yang čiăng Ñu răng mgang drei kơ klei hdĭp jhat ƀai mơ̆? Drei hrăm mbĭt wah lač: Ơ Khua Yang, kâo lač jăk kơ Ih kyuadah Ih răng mgang leh anăn brei klei jăk kơ kâo. Akâo Yang Mngăt Jăk đru kâo weh đuĕ mơ̆ng klei soh, gưt kơ klei Ih mtă, leh anăn dôk kjăp ti anăp jih jang klei truh hlăm klei hdĭp kâo. Kâo wah lač hlăm anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Dôk kjăp hlăm klei knap mñai, klei jăk êbeh dlai Aê Diê pô brei, đru drei găn klei lông dlăng, ală Ñu mgang drei amâo mâo tuôm kƀreh. Ơ ƀĭng dôk hmư̆, klei hriăm Klei Aê Diê Blŭ hruê anei truh mông anei mjưh ruê̆ yơh. Hơêč hmưi kơ diih sa hruê bŏ hŏng klei jăk mơak Aê Diê brei, čiăng kơ grăp čô phung đăo kơ Aê Diê tui hriăm klei Aê Diê čiăng leh anăn hlue ngă hlăm klei hdĭp. Akâo kơ Khua Yang đru drei sĭt suôr hriăm Klei Aê Diê Blŭ grăp hruê hlăm hdră anei, leh anăn hưn mthâo kơ lu phung mkăn hriăm mbĭt. Ƀuăn lŏ bi tuôm hŏng diih hlăm klei hriăm hruê mgi.